ma ei ole mingi mängur, ma ei ole kunagi olnud, ma ei ole mingi mängur. Seda peab korda saama. Vängima siin ei pea siis, jah? Kuule, neil ei ole ju mingit kampaaniat vaja. Neil ei ole küll, nemad on siin juba. Aga mõnel on. Kellele? Sulle need. Vängima? Jaa. Seitse tuleb. Selle kuu aruanded. Kuupäevad, summad ja sul ära. Kõik lapib, kontrolli sinule. Tead, Ants, saad mulle hirmu peale. Siin on sulle 200. Saad tema veekeskuse ja kõik. Seda pauku seal te võitegi jääda ootama. Ja kõik see kokku, kõigest 11 000 eurot. Kus kohas sa mõtled selle raha võtta? Meil on ainult paar tuhat puudu. See tõenäosus protsendi väed peab ikka suuresti paika. Täpselt samad numbrid jälle. Kas ta on tavalise? Aga peab teadma, millal lõpetada. Ma olen siia masinasse 200 eurot sisse pannud ja ta ei ole mitte midagi tagasi jäänud. Peeter, kuule, sa mulle mingi kolm tuhki laenud saab teha. Ilgelt kulutused on praegu. 200. 225. Kuule, ega sa Antsu pole kusagil sinna ei. Sa võiksid need eelmise kuu paperid ära tuua. Palju sul vaja oleks? 5 tuhki. Ema, kus telekas on? Olen hulga raha. Ma olen mänginud. Kõik oma säästvad tean. Hirma raha. Sa haised valede, võlgade, kinnise teede ja kogu muu sellise pasa järel.